Tallinna inimesed on kurtnud öiste teetööde müra üle. Toimetusele on tulnud teateid nii südalinnast kui Põhja-Tallinnast. Uurisime Tallinna keskkonna- ja kommunaalametist, miks tehakse öösel teetöid. Ega see öine töö ei meeldi mitte kellelegi. Ta ei meeldi elanikele, ei meeldi töötegijatele ja ega tegelikult Tallinna linnale ka ei meeldi. Keskelt läbi paarsada öötöö luba väljastatakse Tallinna peatänavatele, just nendele, kus liigub ühistransport ja kus seda mingil võimalusel siis päevasel ajal teha ei ole võimalik. Tallinnas on öötöö luba praegu kolmes kohas. Kivisilla tänava ja Tartu maante vahelisel lõigul vahetatakse trammirööpad koosarööpaste vahelise betooniga. Päeva ajal neid töid teha ei saa, kui just trammiliiklust kinni ei pane. Samas on elanikud öiste töödega leppinud. Mina ei ole selle poolt, et öösel tööd tehakse, sellepärast, et see mõjub tervisele inimesele ja kõik. Aga ma saan aru, et on vaja seda teha. Öiste tööde kohta antakse kohalikele elanikele kindlasti teada nii trepikotta või uksele pandud kirjaga. Sellegi poolest antakse politseile ja munitsipaalpolitseile teada öistest mürarikastest töödest. Näiteks munitsipaalpolitsei on tänavu saanud 49 teadet häirivate öötööde kohta. Tallinn ei anna Tarmo Sule sõnul ühtki luba kergekäeliselt. Me kindlasti igat sellist tööd, mida öösel teha tahetakse, vaatame hästi põhjalikult, kas seda on vaja, miks seda on vaja, millisel tänaval seda on vaja ja kas seal lähedal on siis nii-öelda elamupiirkond või tööstuspiirkond. Kindlasti ka tänavatüübid on väga olulised, millised on siis liiklustihedused tänavatel ja kas tänaval liigub ühistransport. Öösiti on lubatud teetööd veel Pärnu maantel Pääsküla ja Laagri vahel. Seal tehakse raudteel töid, mida päeval liikluse ajal teha ei saa. Peterburi maantel on öötööks luba antud paneeli ja väotee vahelisel alal, tee ehitamiseks ja immutamiseks. Paraku on igal elukohal oma head ja vead. Linnaelu toob endaga kaasa ka suurema müra, mõnikord ka öösiti. Legendaarse arhitekti Raine Karbi üks suurteoseid Tõnismäel asuv Eesti rahvusraamatukogu hoone rekonstrueerimine käib täie hooga. Tallinna linnauudised said täna rahvusraamatukogu ehitust piiruda. Kas rahvakeel öeldes hakkab juba looma? Tasab ise hakkab, et lammutustööd praegu lõpetatakse, panakse uud aknet, varsti saab kütte ka siia maja sisse saadud ja tasab ise hakatakse ehitama need sismist müürid. Uues majas seab end sisse rahvusarhiivid Tallinnas olevad üksused. Uuenevad ka senised üksused. Humanitaar, sotsiaal ja muusikaraamatukogu nii, et neil korrustel tekib rohkem võimalusi. Tuleb ka arvutiklass, töötoad, salvestus, stuudio, kaks teatrisaali, kinosaal ning lisaks kolib majjaga Vatteater. Raara ehk rahvusraamatukogu on tagasi Tõnismäel 2025. aasta lõpus. Seni on rahvusraamatukogu avatud aadressil Narvamaante 11. Uus maja aga jääb avatuks ka öösel. Ja et siia kohe selle korruse peale, kus on need väikesed aknad, sinna avaneb ööraamatukogu 24 tundi. Ööpäevas hakkab olema rahvusraamatukogu lahti. Pool aastat kolisite välja. Ma kuulsin, et aasta aega kolite sisse. No ilmselt jah, vähem aga ei saa, sest et siia tagasi kolimine ilmselt võtab rohkem aega, kuna siia tuleb väga palju uut. Ja selle tõttu, kui me aastaga saame tagasi kolitud, no siis on väga-väga hästi. Tallinna Tehnika Kõrgkoolis on valmimas Eesti esimene betoonis prinditud hoone. Väike traktorikuur tehakse valmis 60 sentimeetri kõrgustes betoonelementidest, mis 3D betoonprinterist välja tulevad. Meie siin alles oleme oma tee alguses, et täna me teeme sellised lihtsaid elemente ja monteerime nad kokku, aga tahame jõuda ühelikul seisu, kus meil on olemas masin, mis mobiilselt sõidab objektile ja tõesti printib siis nii suure ehitise valmis, kui tarvis on. Lisaks tehnoloogial on koolil koos partneritega aastate jooksul välja arendatud ka spetsiaalne betoonsegu, mida tavalisest ehituspoest juba ei leia. Selles segu eripära on see, et sellel hetkel, kui seda printitakse, ta peab olema hästi, väga hästi voolav ja väga hästi töödeldav, et ta tuleks masinast läbi ja jõuaks sellisel kujul sinna kohta, nagu on tarvis.
ja järgmisel hetkel ta peab olema juba nii tugev, et ta kannab enda peal järgmise kihte. Ehk siis tegelikult me tahame ühest segust vastuolulise asju, et ühel hetkel ta peab väga hästi olema töödeldav, aga järgmisel hetkel ta juba peab ennast kandma. Ja see ongi see kõige suurem väljakutse. Mujal maailmas võib selliseid lahendusi, kus masin printib objektil tervikuna ehitise valmis juba ka näha, kuid paremaid lahendusi 3D printitud majadele veel otsitakse. Muus ilmas on see ka üsna arendusfaasis. Kui nüüd vaadata, mis on viimase 5 aasta jooksul juhtunud ka nüüd näiteks teadusartiklite põhjal, siis on näha, et see hüppe on olnud eksponentfunktsioon, et väga kiiresti on kasvanud, ütleme, need erinevate publikatsioonide arv, aga tegelikult see tähendab seda, et tehnoloogia tervikuna ikkagi on alles arendusfaasis ja siis pigem alles teadlaste laua peal. Tallinna Toidufestival toob igal aastal kokku toitlustusalad esindajad ning uute toiduainete pakkujad. Sel korral on messil oma tooteid tutvustamas 170 ettevõtet 9 eri riigist. Mida te siin põnevad siis pakkutega? Me pakume siis Eesti esimest taimset liha alternatiivi, mis on valmistatud kaerast ja hernest. Toidumess on siis suunatud kahel esimesel päeval ärikülastajatele ja laupäevasel päeval on üritus loodatud ka lõpptarbijad, ehk siis sina ja mina, kes me saame tulla ka vaatama, mis need põnevad uudised siis toidumaailmas seekord osalajatele pakkuda on. Toidumessi avas maaeluminister Urmas Kruuse, kes tõstatas ka praegused toidutööstusega seotud hirmud, milleks on nii toidu julgeolek kui ka energiakriisi mõjud. Mida me maaeluministeeriumi poolt oleme teinud, oleme põllumajanduse jaoks töötanud välja 2 kriisiabi paketti, mis septembrikuus läheb väljamaksmisele teine aasta lõpus ja toidutööstusel oleme ka püüdnud leida siis võimalusi investeerida enda energia julgeolekusse. Eesti põllumajanduses toimuvat leevendab loomulikult kohaliku toidu tarbimine, kuid mitte ainult põllult ei leia toitu. Aasta parima kokaraamatu Metsapoole maitsed, taimed ja toit autor tutvustas, kuidas oma toidulauda rikastada. Rakvere raibe nagu lihtsalt veidikene õliga ja soolaga, see oli nagu nii hea ja nii suur üllatus minu jaoks, et noh, sellel ajal, kui tulevad need väiksed võrsed välja, ma enam mitte kunagi ei osta mingit brokoliinit või ma ei tea, mingi sparglit või siis see on palju parem. Lisaks parimale retseptiraamatule valiti ka parim noorkokk, kelleks osutus Tallinna teeninduskooli õpilane Elisaveta Šalova. Peale parima kokaraamatu, parima noorkokka ning parima baarmeni valitakse toidumessil ka käesoleva aasta jõulutoodet. Jaanipäev on läbi ja aeg on rääkida jõuludest. Ja just see tõttu toimubki Tallinna Toidufestivalil väga pingeline jõulutoitude pime testimine, et leida aasta parim toode. 29. korda toimuv Tallinn Food Fest ootab juba homme Eesti näituste messi keskuses lisaks ärikülastajatele küllaga toidusõpru, kes soovivad uute toiduainetega tutvuda ja võistlustele kaasa elada.